美國加州洛杉磯五大所在的火災是燒袂停，超過18萬人撤離，其中有三大火場是完全無受控制，目前造成五個人死亡。洛杉磯政府批評講，有人咧趁這場火災佇咧高偷高級住宅的物件，已經掠著20個人。聖安娜燒火強度總算小可減弱，毋過國家氣象局警告，風力按算會佇一暝了後閣增強。目前幾個火場燒袂煞，太平洋斷崖社區火場差不多69.8平方公里，巴薩迪納北部的伊頓大火燒差不多43平方公里，佇聖費南多國的赫斯特大火已經燒差不多3.4平方公里，好萊塢山莊的日落大道大火接近1.6平方公里，毋過火勢大大減少，撤離令已經解除。電力追蹤網站 Power Outage 表示，到初九全州有40萬戶停電。 We are still under red flag warning with extreme fire behavior possibilities. Damage assessments are ongoing at the Palisades fire. However, preliminary reports estimate the damage or destroyed structures to be in the thousands. It is safe to say that the Palisades fire is one of the most destructive natural disasters in the history of Los Angeles. 當局撤離超過18萬人，毋過有人趁火打劫，進入高級社區的民宅偷物件，掠著20人，官員嚴厲警告，絕對袂放𪜶煞。 In the midst of the emergency, we've all seen individuals who are targeting vulnerable communities by burglarizing and looting homes. This is simply unacceptable. Shame on those who are preying on our residents during this time of crisis. 佇太平洋斷崖社區救火消防人員佮英國廣播公司 BBC 講，佇誠欠水的情形之下，共野火搏鬥恐驚會輸。這擺野火規模會成做美國史上代價上懸。根據投資銀行摩根大通的估算，經濟損失差不多500億美金，比初步估算的增加一倍外。公視新聞黃文玲報導。